Kadokave atum, non itum West Karbi Anglong, pilo. Kopi yong de adim amen ke, Tapat pu bo. Tapat alongsi do, anke la non itum kedam bom lake Thong Nokbe ahithi. Thong Nokbe abojar pu hedi. Ta itum ma nangpaklangpo nangtum kadokave aphan de. Hako ahut Thong Nokbe akai ahut bojar kebi adim lo dah. Thong Nokbe abojar pu hedi. Thong Nokbe ahithi lo de. Ladak isi along-e kesom lo do. Lake kopi adim lo ante ho, kesang adim lo bo. Kesang adim lo. Kopi koson adim ne chinine sita jo. Lain lo. Thong Nokbe abojar. Block lain lo. Jo, adim konat ma nanglitum la. Foundation stone laid by Mansing Rongpi, Honorable MLA. Choklo de, porhi longlo. Jo, Thong Nokbe abojar pu lahenlo jo. At Nongjirong Archaeological Site with Ko iphu thong. Jo. Thong Nokbe ason ason kejor adim lo. Adap prang an ke kali, puvoiphit sitame dak arni turo e. Adim ingsampik hun milan do pusi la-an klang peme mendel lo de. Ta la nanglang non. Jo, lake monit atum le lapu kesonse voivoi kebi voivoi lapu kalilo de. Hai iphu thong akai ahut pen adim lo lake. Jo, pu anta jo. Ha bojar along pulo, ne bang mathalo. Bojar pibon pu. Non dak nanglerok si munthi lo. Oh, kevang lo. Jo, lalo. Thong Nokbe ahem pu. Taxi kaboha lo, kedo lo. Jo. Jo. Kedo adim ta nangpaklangpo de. Don adim jo. Hello, kedo adim. Jo. KPLT tu, si tu. Hola sarum pete ya. La lom lang lo boni. Tu pethe petha lo. Konat pen lo ne karlu dam ho angsong ke. Angsong hai. Angsong ke. Thong Nokbe ahem nanglang de. Non ahem angsong arlu ami ho de. Nangpaklangpo ho la karlu ale ho ahem angsong. Non ne ta dunpo de. Iya. Jo. Non ke ingrampik monit atum vang vang ave, lang vang ave ajok lo hedi. Along pak dat mane. Atum arni kachingtu adim along pak lo bon la. Jo. Jo lasonsi. Arlong lo lapusi damthor lo de. Straight lapu damlo. Kup namlo anke hala arum si thong ke kedo lo. Thong achatai. Ladak pen ingni po ho. Hala arum along pen vangpo. Anke ho. La athoi chelangpo ho. He hidi lo hala. Athoi ke non ke monit atum si keklem kadokave lo he. Dak lo. Jo, ho, la arum ke thong hidi lo. Anke monit atum si keklem lo kedam lo he. Ta hako ahut kelang lo. Thong ahidi lo. Di. Lalu. Ladak local atum de, latum si nang-ajatdun lo, nangthandun lo. Thong Nokbe ahem group thom pu adim along non kedam lo de netum arlo. Group an tong do ne non lang amang de. Jo, ingdeng isi lo la de sirkut. Ingdeng isi lo la ho. Non. Jo, dak si alangli ke dodo lo. Non lapu pen lutchok po dam thupo. Lata ilong lo. Jo, arlong arum. Alangli kedo kechepachong. Klem kedam kesang adim lo. Ke jo. Jo. Oh, dak ta jo. Kedo adim lo de. Jo, jong he larvi jang tomon thi seta ladak. Cham un-e. Un-e. Jo. Jo, arlong ma jo. Jong he tomon the, herai the, hita dak. Cham un-e lo. Ilong ke na lo, boss? Ilong ke. Group thom di. Jo. Jo. Mahan lo. Laso angsong pen he pirthe kelang adim lo, hako abang ron mai chedan laso chibhong ahut dodo mati di. Song song pensi alangli langpo, hutur vanglo pulo tangte rat aphan thanpo, kachedan kepado ason adim lo. Ya. Oh, la monit atum pu pen nangbar lo non. Ya. Ha? La mane hedi la song song along dopo la ron chedan ahut he. Pong ke dak pen theklong-etlo mati. Jo. Dak ta alang kedo adim ho de, non neli kedo ta ho. Jo. Non neli jo. Longle plengdet lo la tangte la hedi. Mokumi pi na lo. Nang na thap longle lang. Anke longle plengdet lo, alam abang ke lahan lo ho. Dak pensi dampo, hala mo pen itum abang ke bar kelut adim lo la. Chomang pen ron chedan ahut dak si chepatu. Chomang pen ron chedan ahut chepatu adim lo dah hala. To non atum Thong Nokbe anghoi pu lahenlo jo dei. Anghoi pu ma, ma ante kopi pulo. Anghoi dei, Thong Nokbe anghoi jo. La kolan ajon keding ta. Arje isi aphu ajon be homan chit. Ansi iphu sarthong ke kangni lo ladak dei. Thong Nokbe anghoi. Lahenlo. Seta non ke jo adim ta bang bari parlo lo ne. Kopi lo ne jo. Han si ni lo. Arlong kethom si angsong ako isi arlong dangklok. Anlo jo. Neliphan ke ijon dai parjet.